kiedy ręka uchyla zasłony i świat po nocy jawi się widzialny. Na śnieżnych wieżach kołyszą się dzwony i stoją w oknach szronu białe palmy i puch opada pazurkiem strącony. Łaskawa zima codziennie nam sprzyja, pośrodku ognia niepewnego wieku zwierzęta dziwny mróz w niebie rozwija. Gwiazda osiada na biednym człowieku i tając grzeje już blisko Wigilia. Na początku tylko jedna chmura się grobała po lasu rzek, a na morzu jasnym, o polu turkusowym przesuwała się żaglem śmigłym chmura ciemna. Ta chmura w plamie nie chciała się poznać. Ta plama w chmurze nie mogła się poznać. Potem ta piękna, nieświadoma zjawisko równaległość, podobna do tej, która myśl przykuła do bytu, urwała się. Z południa zadał mistral, wróg mój. Zaciągnięto w górze kurtynę siną, tu zaś tutaj w dole echo wszystkich oper niebiańskich teraz zmącone. Morze atramentniało posępnie. W pauzie usłyszałyśmy znikąd głos przejmujący skrzypiec, a posłusznego arpeggio na całej wód rozległości zabiegały drobne dreszczyki, podobne do ławic ryb osrebrzonych, które to wynurzają się, to zapadają w głębiny. Chciałem się zapaść razem z nimi! Chciałem się zapaść razem z nimi! Chciałem się zapaść razem z nimi! No ja! Upiórz się pod twarzą!